1, 2, 3, 4. O, pose ka, baby. Maganda. O, yun lang. O, taas may kamay. O, okay. Dalawang kamay, taas. 1, 2, 3, 4. O, ala na ibang posing na alam? Pose ka pang iba. Ano? O, dali na. Pose ka iba. O, mumay. Mumay. Baby, mumay. Mumay. O, dapa ka daw doon, anak. Dapa ka doon. Doon, dapa ka. Sa kama. O, tapos pose ka. Dapa. O, yan. Ganyan lang. Pose. Ganyan. O, ay, kaganda-ganda po. Uy, nakakagaling-galing. Ay, kaganda-ganda. Ha? Mamaya pa. Doon ka muna, wala, o. Dali, doon ka ulit. Tabi na ni baby, mahiga ka doon. Tapos, pipicturean ka ni mami. Doon ka muna, anak, doon. Dali, punta ka doon. Wala na, oh.